اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه. الحمد لله. الحمد لله الذي عفو الكريم دعا إلى العفو، فقال سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: فمن عفا وأصلح فأجره على الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه القائل: ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزا. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا إخوتي الكرام، АллахӀ Дала сийлахь бина хила болуш болу сан бусалба вежарий, веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Шен хаза хила долуш долчу Къуръан чохь, беркате а хила долуш долу Къуръан чохь: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم, аьлла АллахӀ Дала. Бакъалла АллахӀ Деле ца кхочу шуна шу, аша шу даьхний, шу цӀий, бакъалла цу Деле кхочуш дерг хӀун ду аьлчахь, Делах кхерар ду шуна. Делах кхерар бай, Делах кхера а кхоьруш, ахь АллахӀ Делан дуьхьа динарг бай, цу Деле ца кхочу хьуна. Ахь деш хила долуш долу хӀума Делах кхоьруш хилахь, и Деле дӀакхочу хьуна. عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول، шена хезира Делан Элчано олуш: انطلق ثلاثة نفر, цхьа кхо тоба дӀаяхара хьуна аьлла, ممن كان قبلكم, шул хьалха дӀабахана хила болуш болчарах цхьа кхо стаг дӀавахара хьуна, حتى آواهم المبيت إلى غار. Уьш дӀабоьлхучу хенахь буьйса яккха царна хьеха бахара хьуна, цхьа пещера чу бахара хьуна уьш. فدخلوه, цу пещера чу баханчу заманчохь уьш, فانحدرت صخرة من الجبل, оцу лам тӀера охьа а кечйина уьш оцу хьехахь а болуш, царна тӀе цхьа тӀулг биара хьуна. И тӀебеана хила болуш болу тӀулг тӀебаар бахьана долуш, и хьех дӀакъовлаелира хьуна церан. فقالوا, оцу кхаа стага элира хьуна: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة, хӀокху тӀулгах хьалхадовлар дац вайна тахана. ХӀара тӀулг боккха болуш болу тӀулг вайна дӀабаккхалур болуш, вай хӀокхунах ларор долуш, вай гӀора кхочур долуш долу хӀума дац хӀара. Веза хила волуш волчу АллахӀ Деле вай доӀа ца дахь, بصالح أعمالكم, вай йина хила йолуш йолу, дика хила йолуш йолу Ӏамалш хьахош, аьлла, цара и аьлча, قال رجل منهم, церах волчу цхьана стага элира хьуна: اللهم, хьай везан Делахь, كان لي أبوان, сан да-нана дара, شيخان كبيران, доккха хеналле, къаналле чу а дахана, доккха ши стаг дара и шиъ. كنت لا أغبق قبلهما أهلا ولا مالا. Ша вара хьуна цӀиллиге цӀа а, шен дена, шен нанна, ша яьккхина хилла йолуш йолу шура хьалха яама. Цу шен дена, нанна, малайна яайна а бен я шен цӀийнан охӀлун цӀа а яам елла вацара ша. Цхьана дийнахь ара а ваьлла дӀавоьдучу хенахь, ша цӀа веара, шен да-нана долчу حتى ناما, ша цаьршинна тӀекхечира хьуна шиъ наб кхетта а долуш. فحلبت لهما, цаьршинна, шен дена, нанна, ша яьккхира хьуна, шура яьккхира ша. Ша и шура яьккхина, и шура эцна ша чу ваханчу хенахь, шен нана, шен да дӀадижина карийра хьуна шена. فكرهت, суна тӀаккха ца лиира хьуна сайн да-нана самадаккха а. Цу дела, ненала хьалха а даьккхина, сайн доьзалшна и шура малаяр ца лиира суна. ولبثت, со лаьттира хьуна, والقدح على يدي, и шен карахь ша шура яьккхина хилла болуш йолу пхьегӀа шен карахь йолуш, أنتظر, хьоьжуш Ӏийра хьуна сан ша и шиъ самадер дац техьа бохуш, حتى برق الفجر, Ӏуьйре са хьатасалц. والصبية, шен бераш дара хьуна, يتزاغون عند قدمي, шен когех тийсалуш, мацбелла. Боьлхуш шен когах, шен когех тийсалуш бара хьуна шен бераш. Мацаллин дан хӀума доцуш делахь, оцу шен берашна ца малайра хьуна ша и шура шен да-нана самадаллалц. И шен да-нана самадаьллачу хенахь, فشربا قبوقهما, шен дас-нанас и шура дӀамеллачул тӀаьхьа, цаьршимма шура дӀамеллера хьуна. Цаьршимма дӀамаллалц шен доьзална ца малайра хьуна ша. اللهم, везан Дела, إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك. Я АллахӀ, везан Дела, ахь со хиллехь ас и хӀума деш, хьан дуьхьа ас и хӀума дина хиллехь, хьо суна дуьхьал беана хилла болуш болу тӀулг хӀара дӀабалийта ахь, веза хилла волуш волу АллахӀ Дела, аьлла, Делега доӀа дира хьуна цо. И тӀулг тӀаккха, فانفجرت شيئا, цхьа кӀеззиг дӀахилира хьуна иза, لا يستطيعون الخروج منه, оцу чуьра арадала ницкъ кхочур боцуш, цхьа кӀеззиг и тӀулг дуьхьалара дӀабелира хьуна шайна. قال آخر, тӀаккха вукхо элира: اللهم كانت لي ابنة عم كانت أحب الناس إلي. Я АллахӀ, везан Дела, шен яра хьуна шен девешин йоӀ, латтахь болуш болу нахана юккъахь уггар чӀогӀа шена безам болуш, уггар чӀогӀа шена хазахетачарах яра хьуна иза. Цуьнгахь كنت أحبها أشد ما يحب الرجال النساء. Божаршна зударий безарх тера чӀогӀа безам болуш вара хьуна ша, я АллахӀ, везан Дела. Делахь а ша цунна даьхни, дуьненан даьхни делира хьуна, халонан шераш даьхкинчу хенахь дуьненан даьхни хьа а эцна, ша бохучунна и шена реза хилира хьуна. Делахь ша кхоьллина хилла волуш волчу АллахӀ хьан дуьхьа ша и йоӀ маьрша а йитина дӀайихийтира хьуна, и ша цунна дала лерина хилла долуш долу даьхни цуьнгара хьа а ца оьцуш. ХӀай веза хилла волуш волу хӀай Дела, нагахь санна аса и дина хилла долуш долу хӀума хьан дуьхьа дина хиллехь, хьох кхера а велла, оцо шега Делах кхерархьама, оцу йоӀа шега алар бахьана долуш. Я АллахӀ, везан Дела, ша иза, цо и алар бахьана долуш хьоьх кхера а ваьлла, дӀайохьийтира хьуна иза. Цу дийнахь ша дина хилла долуш долу хӀума хьан дуьхьа шен хиллехь, я АллахӀ, везан Дела, хьан тӀулг шен дуьхьал дӀабалийтахьа, ша шовчуьра ара а довла аьлла, Деле доӀа дира хьуна цара. Хьалхе санна кӀеззиг и тӀулг дӀахилира хьуна. وقال الثالث, кхоалгӀачо элира: «Я АллахӀ, везан Дела, — элира цо, — шен болх беш цхьа нах бара шена. И болх беш хилла болуш болу нахана юккъехь оцу массарна царна догӀуш хилла долуш долу даьхни дӀаделира ша, غير رجل واحد, цхьа стаг воцучунна. И шегара хьаэца дезаш долуш долу даьхни а долуш, и стаг дӀавахара хьуна, и цкъа мацца хьавогӀур ву хьуна бохуш. Цунна даьхни дебайра хьуна ша. ТӀаккха цхьа зама яьллачу хенахь хьавеара хьуна иза. ТӀаккха шен бӀаьргашна и даьхни цунна деба а дина, и даьхни сов даьллачу хенахь, فجاءني بعد حين, цхьа хан яьллачу хенахь тӀевеара, فقال, цо элира: يا عبد الله، أد إلي أجري, шен ял хьало, шен даьхни хьало, шен хьадала дезаш долу хьакъ хьало шена, элира цо шега. فقلت: كل ما ترى من أجرك, хьуна гуш хила мел долуш долу хӀума а, ас хьуна дӀадала дезаш долуш долу даьхнех, ас оцу даьхнех хьуна даьхни а эцна, юха церах и даьхни деба а деш, хьуна церах, хьуна бӀаьргана гуш мел долуш долчу хӀуманех а дерг ду хӀара, من الإبل, эмкалш, والبقر, даьхни, والغنم, устагӀой, жа, ورقيقها, лайш, хӀара берриш а хьан бу, хӀара даьхни дерриге хьан ду-кх, элира ша. فقال, цо элира: يا عبد الله, Делан элча, يا عبد الله, Делан лай, шех кхарда ма кхардахьа, элира. Ша элира, ша хьох кхаьрдаш вац аьлла. Оцу накъосто и дерриге эмкалш, даьхни, устагӀ, и жа, и лайш берриш а схьаэцна дӀавахара хьуна, цхьа а ма бухахь ца дуьтуш. Я АллахӀ, веза хила волуш волу АллахӀ Дела, нагахь санна ша и дина хила долуш долу хӀума хьан дуьхьа дина хиллехь, тхуна дуьхьал болуш болу тӀулг дӀабалийтахьа аьлла, Деле доӀа дира, и тӀулг дӀахилира хьуна. فخرجوا يمشون, уьш ара а бевлла, цу чуьра дӀабахара хьуна, аьлла, متفق عليه, шен тӀехь барт сецна цӀена хьадис ду аьлла, Бухарис, Муслимс дуьйцуш долуш долу хьадис ду хӀара. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна иштта цхьа хало, гатто тӀекхаьччу хенахь, цу дийнахь доӀан юкъахь хьахо мегар йолуш, АллахӀ Дала хаза хила йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадат дан. АллахӀ Дала шен хаза хила болуш болу къинхетамций ийман лойла вайна. Веза сийлахь беркате хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь йоккхуш йолуш йолу хан даиманна ша везар тӀехь. Веза сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала даиманна ша хьехавар тӀехь. Веза хила волуш волчу АллахӀ Дала иштта хан яккхар лойла вайна дуьнен чохь. АллахӀ Дала баккъалла а бакъдолуш къинхетам бина-кх вайх, кхин хӀумма ца хилча, ша цхьаъ вайтарх цо, алхьамдулиллахӀ. Шен сийлахь волуш волу Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, бакъвайтина-кх цо. Веза хила волуш волчу АллахӀ Дала шен хаза хила болуш болу къинхетамца кхана догӀу долуш долчу къематдийнах кху дуьненахь АллахӀ Дала цкъа а шен хаза хила болуш болу къинхетамах ма дахийла вай, шен хаза хила болуш болу къинхетамах Дала ма хьегадойла вай. Кхана догӀу долуш долчу къематдийнахь АллахӀ халкъана юкъе ваийтина волуш волу, сийлахь волуш волу Элчан шафаӀате кхачадойла вай. Цу тайпанара доӀан юкъе а яло мегар долуш, доӀа даа мегар долуш, хаза хила йолуш йолу Ӏамале АллахӀ Дала дуьнен чохь а ийман, тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.